juru parpek lo karbikur pho akrusar tumpan pen cetong lo pot ningarong pik lo nilihin pen pusitame upong asara lamang ke laan ke paklar dun thegi po lamang ke nilihin ta thek sitame ha nilipu nilipia din ben ahut pen si bang nang solai bom bang bom lo mo pen nang li kaning ye so nang taksi di isi sakhi poisap ti nilitum phan nang pikok lo timma sitame nilitum doar bagori nong bang hedi nilip kali nilitum ke doar bagori po ba doar bagori sabis nong lo api silo nilitum ke lain ko da chok da bang lo la si nilitum bang ke bo phong asar po bang ke la son lo nilitum adim bang ke amana peng bang ke du nilitum along nang lao ile tik ke horbong horthe horpo bong la pen araka bong banta bohot avit tik ke nilitum ke insai se nilitum along amana peng nang lele polote biti pak pho koi pum pho horpo bong la pen horki yo do nang po la bang vit tik ke nilitum along bang ke insai se nilitum dor baguri bang ke la son la si chujun cuku pusitami heti nilitum ke amando apeng do athima nilitum along ke mu penang li pulo bisarang bong pusitami nilitum ang bangke nilitum mo phong asar le tik abang ke nang li muyadar puta bisarang lo sorgari gamra ta bisarang le lo la pen mu pen rong asar tum na bisarang le lo nilitum along bangke rasi nilitum along ke bo phong asar bahini do mo pen pulo rong hang ching thong so phong asar ni tum lo rong hang so phong asar do la si la ke a president a secretary pu sia la da ke nilitum ke si paman pon do lo la si ko himasar do la si no nilitum bang ke isi ke chip pe ke nilitum ke bo phong ro ma lo nilitum mi thang rong lo la pen himasar bang ke nilitum bang ke dak dai thor si himasar bi lo la ke teron na sang ho la pen rong hang asar bang ke dadhora lo la ke rong hang asar dim bang lo la lo la si mo pen pulo nilitum bang ke jutang ju bara mu sitame mo pen lang li pulo bu phu isi nang tang lok pajat kali nilitum along bang ke chuju na long puno chuku long bo name bu phu do yi bu ka bong do yi bo rang do ji amud do ji ang tur do yi lai anta nilitum long ke nang le ji la nilitum long nang le tik ke la ka do ka we phan bang ke pilong le la so alam bang ke dulu la si mo pen kacipara ya bang ke servan ke bo bang ke nilitum bang ke nang chini dun de dalo sitame nilitum along ka solai la si ko anai ma la bang nang litum central committee atum la si ko piko sonsi kaching vai ponjima la hello nilitum ma hin pen bang ke nilidwar bagoria abu phong asar pen bang ke nang litum central committee tum ko son pen sa ke mi ma la bang si ke nang ji bang keble nai bang phole nai po tamela si ke nang po nilihin pen bang ke la sini lilam thetal answer bi check la pathet be